Wapatsani Nkhani Msabatayi ndine sibongirizi yambo tone zina mwa nkhani zikuzukuzo mwena wapatsirani. Bungwe lona za anthu ogwira ntchito la MCTU ladakhumudwa ndi zomwe wachita President Chakwera kuvomeza bilu la anthu ogwira ntchito. Amene ati sakanatha kuchitapo kalikonse kuletsa kukwera kwa mtengo wa mafuta agalimoto. Bungwe loyendetsa chisankho la Meki lavomeza anthu 32 kuti adzapikisane nawo pa chisankho chapadera cha phungu komanso makhansala pa 26 mwezi uno. Msabatayi famu yatulutsa pamndandanda zochitika mu mpikisano wa 2021 Airtel Top 8. Tindizi komanso zambiri mukhale pomwepo. Tiyamene nkhani yokhudza ufulu ogwira ntchito. Bungwe lona za anthu ogwira ntchito la Malawi Congress of Trade Unions ladakhumudwa ndi zomwe wachita President Chakwera kuvomeza bilu ya anthu ogwira ntchito kukhala lamulo. Mtsogoleri wa bungwe Charles Kumchenga anauza Zodiak kuti iwo akhala ndi zokambirana zomwe cholinga chake ndikufuna kugwirizana zoti achite pomwe mtsogoleriyu wasayinira biluyi. Iwo afotokoza. Tadabwanso zimenezo chifukwa kukumbukira kuti pa nthawi imene tidakakumana ndi president adatitsimikizira kunena kuti pokhapokha pakhale mkumano anthu ogwira ntchito komanso ndi a Minister of Labor tikambirane mokwanira pa bilu imeneyi pamene adzasayinire kapena kusasayinira. Ndiye tadabwa kuti mkumano umenewo sudachitike koma kuno bilu yasayinidwa. Ndiye poyoti tangoiwerenga mwina tifufuze kuti chachitika ndi chani. Maganizo amachokera ku anthu. Ndiye anthuwo ndi amene atipatse zochita. Pakadali pano sitinganeneretu kuti chimene chichitike nchakuti tiyambira kumana ndipo tikakumana pangidwa maganizo. Koma tikukhulupirira kunena kuti kumanako kuchitika mofulumira kwambiri malingana ndi mmene bilu yasayinidwira. Ogwiza udindo wa mneneri wa President Chakwera Anthony Kasunda watsindika kuti mtsogoleriyu wasayiniradi mabiluwa. Ndizoona kuti nyumba ya malamulo inapereka kwa President mabilu amenewa kuti ngati ungakomere ayikepo chidindo chawo ndi iwowo ndithu avomereza mabilu amenewa. Bilu imodzi yoona za anthu apa ntchito Labor Relations Bill imene inadzetsanso mkwiyo pakati pa anthu ndi imodzi mwa mabilu amene awasayinira. Amene zimene anthu akhala akudandaula zinawunikiridwa asanasayinire bilu imeneyi. Menezi mwina ndingopempha kuti mafunse ku nduna wa za ntchito chifukwa ndi kumene kuli ngati zimati technical ndi kumene amaona ndithu zamkati mwene mwa ilimene mogwirizana ndi zathu nduna za malamulo. Ndeze ndikuzopempha kuti mafunse akufotokozereni kuti zimene zinalipo zinayenda bwanji. Mwina pakati pano patete ngokamba nkhani yonena kuti nyumba ya malamulo anapereka mabilu amenewa kwa President kuti ngati ungakomere iwo asayinire. Ndikho zotsimikiza pakati pano kuti mabilu amene wa President ndithu avomereza asayinire. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lati silikanatha kuchitapo kalikonse kuletsa kukwera kwa mtengo wa mafuta agalimoto. Mkulu wa bungweli Nkhani Kachaji ati zili chomwechi kamba kuti bungweli lagwiritsa ntchito ndalama zonse za mthumba lotchedwa Price Stabilization Fund lomwe limagwira ntchito pa nthawi yomwe lakumana ndi vuto pa ntchito peka mafuta. Iwo ati bungwe la MERA pakadali pano lili ndi ngongole zoposa 30 billion kwacha zoti libeke kwa kampani zobweketsa mafuta mdziko lino chomwe atathandiza zambiri. Mkulu wa bungwe la MERA Nkhani Kachaji wabwereza kunena kuti mafuta amangoyenera kuti akwere mtengo malingana ndi momwe zinthu zilili. Kachaji auza atolankhani kuti bungweli lagwiritsa ntchito ndalama zonse zomwe zili mu thumba lomwe limathandizira kuti ligwiritse ntchito posafuna kuti mitengo ikwere ngati mitengoyi yakwera pa misika yakunja. Kachaji ati bungweli ili ndi ngongole zokwana 30.6 billion kwacha pakadali pano zomwe likuyenera kuti lipatse kampani zomwe zimathandizira kubweretsa mafuta mdziko muno. Koma Kachaji ati bungweli linapeza ndalama zokwana 44.7 billion kwacha zomwe zachititsa kuti ligwe mu ngongoleyi. Thumbali ndi lomwe limathandiza bungwe la MERA kuti lipewe kusintha mtengo kwa mafuta pomwe mafuta akwera mtengo pa misika yakunja ngati momwe zilili pakadali pano. Ndipo Kachaji ati bungweli lachita izi pofuna kulingana ndi mitengo ya misika yogulira mafuta awa. Kuyambira December 2020 Price Stabilization Fund yathu tikachoka December kudzalekeza August mafiga amene alipo kale. Price Stabilization Fund idatolera ndalama zokwana 44.7 billion
zimene zimatoleredwa kuti zizisamala mtengo wa mafuta 44.7 billion. Koma kuyamba December kudzalekeza August wa chaka chino, December 2020 kufika August wa chaka chino, ma under recoveries amene anthu amene amakaoda mafuta a PIL, Petroleum Importers Limited, Nokima ndiena amene alipo oda mafuta amataka kaoda ndi amadzatiuza mitengo yawo kuti mafuta aja tabweretsa, mafuta aja afika mdziko muno pa mtengo wakuti, koma mtengo umene tiugulitsira tsopano pa pampu ndi mwakuti. Ndiye kuti ife tapanga either under recover kapenayi zonse tapanga recover. nduna zofalitsa nkhani a gospel kazako nayo inapempha ochita ntchito zotenga anthu kuti asatengerepo mwayi pakukwera mtengo kwa mafuta ako. Ndipo Msabatayi kuthayi nyumba ya boma inati President Chakwera akumvetsa ululu mwa Amalawi akudutsamo kamba kokwera mtengo kwa mafuta a galimoto, koma mkulu zofalitsa nkhani ku nyumba ya Shoni Kampondeni anati Chakwera akumvetsanso zifukwa zomwe mtengo wa mafuta wakwerera. Akampondeni amayankhula pa msonkhano wa nkhani ku nyumba ya boma ku Lilongwe. Tinopatsani ripoti ili. Considering that fuel is a strategic commodity that affects so many aspects of Malawian society. Mkulu zofalitsa nkhani ku nyumba ya boma a Shoni Kampondeni wati boma likusakasaka njira zotetezera Amalawi kuzovuta zomwe angakumane nazo kamba kakukwera mtengo kwa mafuta ako. Zina mwa izi ndi lingaliro loyamba kubweretsa mdziko muno mafuta pogwiritsa ntchito sitima zapanjanje. Bungwe la Mera posachedwa linalengeza kuti likukonza njira zina zobweretsera mdziko muno mafuta, ndipo Akampondeni anati 30% ya mafuta onse yomwe dziko lino limatenga m'mayiko akunja azigwiritsa ntchito mayendedwe apanjanje mtsogolomu. Koma iwo anati mtsogoleri wa dziko lino samalowerera mu ntchito za bungwe la Mera. Ndipo mneneri wa mtsogoleri wa dziko lino a Anthony Kasunda anapempha Amalawi kuti nawo asataye chikhulupiriro. Kumva kuwawa kumene akuva Amalawi chifukwa cha kukwera mtengo kwa mafuta, a president akudziwa, ndipo kumva kuwawa kwa Malawi ndi kumva kuwawa kwa president. A president akunenanso kuti pakali panopo maofesi zonse ofuna kugwira ntchito kuti kuwawa kumeneku kusachita kufikapo kuvuta kwenikweni, komanso chifukwa choti mafuta ndi chinthu choti magulitsidwa kuchoka kunja, zochitika za kunjazo zimatikhudzanso kunoku pa mitengo yathu. Pa msonkhanowu zinalengezedwanso kuti mtsogoleri wa dziko lino akhazikitsa nthambi yapadera yomwe izithandizira kuunika zomwe boma la tonse linalonjeza chisanachitike chisankho ya mtsogoleri wa dziko lino zikuyendera. Ndine Chimwemwe Padatha, malo mwa Zodiak. Bungwe la National Company of Malawi NOCMA napempha eni galimoto zonyamula mafuta mdziko lino kuti apewe otsogoza kunyenya ntchito komanso kuthamangira ku koti pa khazo lakwika. Wachiwiri kwa mkulu wa bungweli a Helen Buluma anapeka pempholi ku Lilongwe pa msonkhano wa bungweli ndeni galimoto pa ndondomeko zomwe lakonza pa ntchito yopeka mafuta komanso udindo wa anthuwa pa ntchitoyi. Western Kuta anatipatsa ripoti ili. Bungwe la NOCMA lati eni galimoto zonyamula mafuta mdziko muno asiye kudya mfulumira ponyanyala nkumachita zionetsero zokwiya komanso kuthamangira ku khoti akakhala ndi nkhani ati pofuna kuti ntchito zobweretsa mafuta mdziko muno zikwere. Wachiwiri kwa mkulu wa bungweli a Helen Buluma wapempha izi ku Lilongwe pa msonkhano ndi eni galimoto omwe limafotokozera mapulani ake komanso udindo wa anthuwo. Abuluma anadzudzula anthuwo kamba kakusamvetsa kwawo zomwe ati zimasongoneza ntchito zobweretsa mafuta komanso kukhala ndi mafuta okwanira. Iwo anaonjezera kuti kukambirana kokha ndiko kungathandize kuti onse azisangalala makankhani zakuti bungweli lidzilipira m'makwacha komanso osaposa masiku 30 kuti 86% ya ntchito zazizipereka ku kampani za Chimalawi zomwe NOCMA sinalonjeze koma kuti likhala likuchititsabe zokambirana. Kukhulupirira kuti apa panjira imene sinapange kuyambira pamene tikhala patebo mayankhulana ndikuona ngati tikamati ife ndisanakwane 2 months kata ili pano limodzi koma tiyamba mamira unasasowenso. Wapampando wa bungwe la eni galimotozi a Gordon Luhanga watsimikizira bungwe la NOCMA kuti adzipereka ku mgwirizano ndi kampani, koma wapempha bungwe la NOCMA kuti lidzipereke pomalipira ndalama ya dziko lino komanso kuti adzilipira m'masiku 30 zomwe NOCMA yanena kuti ikhala yokambirana nawo. Tikufuna kuti ntchito yambiri kapena titi yonse iperekedwe ku ife ya Malawi, malipiro asamapitirize 30 days. Dziko lino limagwiritsa ntchito 1.7 million liters ya mafuta tsiku lililonse, ndipo bungwe la NOCMA limafuna $25 million pa mwezi kuti libweretse mafuta mdziko muno.
zokambiranazi zadza madalaivala komanso mabwana awo atanyanyira ntchito masiku apitawa kamba kuti mwa zina boma siliwapasa ntchito yonyamula mafuta. Malo mwa Zodiak ndine Western Guta. Bungwe la mvula zakale Malawi Network of Older Persons Organizations ufuna kuti boma likhazikitse komiti yapadera yothandiza kuthetsa mavuto omwe anthu achikulira akumana nawo mdziko lino. Woyendetsa ntchito za bungwe ili Andrew Kavala wati pakadali pano mdziko lino mulibe ndondomeko zothandiza kuthetsa mavuto monga nkhanza ndi kuphedwa kwa achikulire mdziko lino powaganizira nkhani za ufiti. Nkhani ndi zambiri. Mkulu wa bungwe loona za anthu achikulire la Association of Older Persons in Malawi Andrew Kavala ati boma likuyenera kudzipereka kwathunthu popereka chisamaliro kwa anthu achikulire mdziko muno. Kavala anati mwachitsanzo boma likhazikitse komiti yapadera yomwe idziona mavuto omwe anthu achikulire akumana nawo komanso kukhazikitsa ndondomeko zokhwima zolimbana ndi mavutowa. Iwo anapereka chitsanzo cha anthu okalamba 20 omwe anaphedwa mdziko muno chaka chatha ponena kuti ndi chitsimikizo chachikulu kuti anthuwa satetezedwa mokwanira. Iwo amayankhula izi ku mchinjirero pamwambo okumbukira anthu Iwo amayankhula izi ku mchinjirero pamwambo okumbukira anakubala posangalala limodzi ndi anthu achikulire komanso amayi amasiye omwe umatsogozeredwa ndi mkazi wa mtsogoleri wa dziko lino Mayi Monica Chakwera. Mawu awo Mayi Chakwera anadzudzula kotheratu mchitidwe ozunza anthu achikulire ndipo apempha magulu okhudzidwa kuti agwirane manja pothana ndi mchitidwewu. Mayi Chakwera anati iwo ndi odzipereka pa ntchito yotukula miyoyo ya anthu okalamba komanso kuonetsetsa kuti anthuwa akukhala mwabata ndi mtendere. Poyankhula kumayambiriro wotsogolera bungwe la amayi amasiye la Malawi Widows Association Andrina Nchela anati amayi amasiye mdziko muno akupitirira kukumana ndi mavuto ngakhale kuti magulu okhudzidwa akuyesetsa kuthana ndi mavutowa. Pakadali pano dziko la Malawi lili ndi anthu achikulire pafupi 1 million omwe ndi oyambira zaka 60 kumakwera. Kuchokera kuno ku Mchinji m'malo mwa Zodiak ndine Wilson Henry. Mona Nkhani Msabatayi mundine sibongerezi yambo mukhale pomwepo. Kuchira ndi Accents kuyisani ntchito mainitsi osachepera 200 kwacha pa tsiku ndipo mukhoza kuyimba foni maulere kuyambira 6 koloko madzulo mpaka 6 koloko mammawa. Kuchira ndi Accents kuti mudziwe zambiri imbani foni kapena WhatsApp ku 0212 200 200. Access your world. We all start differently, but we can all start with the strongest protection. Because some start early, others start late. Some from little homes, others from big ones. Some start together, or all on their own. It doesn't matter how you start, as long as you start strong. With new Colgate Maximum Cavity Protection. Now with fluoride plus arginine for 4 times more strengthening power. So that you can give them the strongest start to their day. Colgate. Start strong, stay strong. Takulananiso tonemirio Nkhani. Bungwe loona za anthu kuti adzapikisane nawo pa chisankho chapadera cha phungu komanso makansala pa 26 mwezi uno. Anthu 22 akuyembekezeka kudzayimira pa chisankho cha phungu pomwe khumi adzapikisana nawo pa chisankho cha kansala. John Poka Union ndi zambiri. Bungwe loyendetsa chisankho la Mkela vomereza anthu 22 kuti adzapikisane nawo pa chisankho chapadera cha phungu wa nyumba ya malamulo pa 26 Oktoba m'madera a phungu atatu ndi anthu ena 10 kuti adzapikisane nawo pa chisankho chapadera cha kansala ku Chimwalire wadi ku Balaka. Mwa anthu 22 omwe adzapikisane nawo pa chisankho chapadera cha phungu wa nyumba ya malamulo, anayi ndi amayi ku dera la phungu la kumpoto cha kummawa ku Nkhotakota. Anthu asanu ndi anayi ndi omwe adzapikisane nawo pomwe pali amayi atatu ndi abambo asanu ndi mmodzi. Anthuwa ndi Apanji Chirambo, achipani cha Assembly for Democracy and Development ADD, Asilva Aisha, achipani cha DVP, Achimwemwe Chidothe, achipani cha UTM, Overstone Kondowe, achipani cha MCP, Patrick Kampariro, achipani cha Ford, Aleke Kamangeni, UDF, ndi anthu ena atatu oyima paokha omwe ndi Gift Mbuna, Zerita Banda ndi Franklin Lonam. Kudera phungu la pakati cha kummawa kudedza anthu asanu ndi mmodzi ndi abambo omwe mmodzi mwa iwo ndi mayi. Anthuwa ndi Patrick Siwinda, UTM, Joshua Malango, MCP, Elliot Kasawala, DPP,
ndi anthu ena oyima paokha omwe ndi Alaudon Malinga Moyo Phiri, a Solomon Mkomba Kachitsa, a Bonix Malunga ndi a Rogen Conex Gondwe. Ndipo kudera kummawa kumzimba anthu 6 ndi omwe adzapikisane nawo, ndipo osewa ndi abambo. Anthuwa ndi a Bomblax wachepa Phiri, a Ford, a John Chuma ndi Mame Phiri a chipani cha Freedom, a Christopher Mnyenyembe a chipani cha UTM, a Donix Mova a MCP, a Wesley Kumwenda a DPP ndi Dr. Ruben Ngwenya omwe ndi oyima paokha malinga ndi MEC. Anthu 73,701 ndio adzaponye voti pa chisankho chapadera cha phungu wa nyumba ya malamulo. 18,834 mwa iwo kuchokera kumpoto kumzimba, 25,231 kunkhotakota, ndipo 29,636 kuchokera kudetsa kuchimwalire ward malinga ndi bungweli. Anthu 13,587 ndomwe akuyembekezeka kuzaponya voti. Malo mwa Zodiak kunkhotakota, ndine John Paul Dayuni. Woyendetsa ntchito za diocese ya Lilongwe mpingo wa Katolika Monsinyo Patrick Thawale wati mwambo opeka ukulu kwa Bishop George Tambala mwa msankho ka Bishop wa diocese udzachitika pa 27 November chaka chino. Padali pano President Lazarus Chakwera wafunira zabwino Bishop Tambala kamba ko msankho khala Archbishop. Akuluakulu a nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ati boma layamba kuunika lamulo lomwe loona ngozi zogwa mwadzidzidzi pofuna kukhazikitsa mgwirizano pakati pa magulu omwe amathandiza ngozi zotere zikachitika, kulephera kugwira ntchito mothandizana ndi kupatsa mpata akuti ndi limodzi mwa mavuto omwe apezeka pa ntchito yolimbana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Zambiri mu ripoti la Winston Kaimira. Ngozi zodzaka mpaka kusintha kwa nyengo, ngozi zapansewu komanso nthenda ya COVID-19 akuti tsopano ndi mavuto akulu omwe akuphetsa anthu ochuluka, kuonongetsa katundu komanso ndalama za nkhaninkhani m'dziko lino. President Lazarus Chakwera wati mwachitsanzo ngozi ya madzi osefukira yomwe inachitika kamba ka mphepo ya Cyclone Idai mchaka cha 2019 inaphetsa anthu 60. Poyankhula pa za tsiku lokumbukira ntchito yolimbana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi pa dziko lonse, Presidentiyo anati dziko lino ikufunika $1.4 billion za ku America pa ntchito yobwezeretsa zinthu mchimake pakutha pa ngozi zogwa mwadzidzidzi. Presidentiyo anatsindikanso kufunika kwakuti anthu m'dziko lino achilimike popewa mliri wa COVID-19 komanso ngozi zapansewu zomwe zikupitilira kutenga miyoyo yochuluka. President Chakwera anatinso ntchito yolimbana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi ikufunika kuchilimika maka pothana ndi ogwira ntchito ya zomangamanga omwe amagwira ntchito yosalongosoka. Pakanali pano komishona wa nthambi ya za ngozi zogwa mwadzidzidzi a Charles Kalemba wati ndondomeko yoonikanso malamulo pa ntchito ili mkati mwa zina pofuna kuti mabungwe osiyanasiyana asamagwira ntchito zofanana. Kuyoku chifukwa chakuti kwambiri timayang'ana kuti zichitike ndiye tipeze chochita, tikuononga ndalama zambiri kwambiri ngati dziko. So chimene tikupanga panopa tikukonzanso malamulo athu ndi ndondomeko zathu kuti malo modikira kuti zichitike tiziyang'ane zinthu zija kuti zisanachitike ifeyo tipeze chochita, kusonyeza kuti ngati pa nkhani ya chuma tichipulumutse chuma chija chisanonongeke. Pakanali pano mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Malawi Red Cross Society achisomo teputepu wati vuto lakuchepa kwa ndalama likusokoneza ntchitoyi. Ntchito tikugwirira limodzi komano mwina kunkhani ngati ya zachuma komanso mwina ma resources osiyanasiyana boma limatha kuperewedwa monga ngati Malawi Red Cross komanso mabungwe ena timatha kubwera chifukwa cha maudindo athu osiyanasiyana kuthandizana limodzi ndi cholinga choti kuti vuto lililonse limene likupezeka tigwirire limodzi. Moto wa dziko lino pokumbukira tsikuli unakhazikika polimbikitsa mgwirizano polimbana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe ndine Winston Kaimira. Munkhani za masewero bungwe loyendetsa masewero mpira wamiyendo mdziko lino la FAM latulutsa mndandanda zochitika za mpikisano wa Airtel Top 8 zomwe zikuonetsanso momwe masewero adzayendere. Mwa masewero ena timu yomwe ikuteteza ukatswiri wa chikhochi ya Silver Strikers idzayamba kusewera ndi TN Stars, pomwe timu ya Nyasa Big Bullets iyamba ndi timu ya Mafco. Mpikisanowo omwe uyambe pa 3 October udzatha pa 18 December ubweranso patatha chaka usakuchitika kamba kamliri wa COVID-19. Pride Kanyama alimba ripoti ili. Mpikisano wa Airtel Top 8 ukubwereranso kumathero a mwezi uno patatha chaka chimodzi usakuchitika kamba kamliri wa COVID-19 komanso mbali ina unakhudzika ndi mgwirizano pakati pa FAM ndi kampani ya Airtel.
matimu oyambirira 8 omwe achita bwino mu TNM Super League ndi omwe atengera mbali mu mpikisano wa chaka chino wa Airtel. Bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM lagwiritsa ntchito ndondomeko ya momwe mpikisano wa chaka cha 2019 unayendera, pomwe masewero oyambirira a mu ndime ya makota final matimu adzasewera masewero awiri pa khomo komanso koyenda, pomwe masewero a mu ndime ya masemifinal komanso mu ndime yotsiriza adzachitika kamodzi. Poyankhulapo pa ndondomekoyi, katswiri pa zamasewero George Kaudzamasina wati bungwe la FAM lagwiritsa ntchito ndondomeko yoyenerera yomwe yapereka mwayi ku matimu onse kuti atha kufika ndime ina. Modelo imene ayigwiritsa ntchito iyi ndi modelo ya mtengo wapatali kwambiri, chifukwa aliyense ampatsapo mwayi wake oti akapikisane ndi nzake musakondera muli monsemo. Andiso nthawi zake madraw akamachitika anthu amakhala ndi chikayiko malinga ndi imene madraw amapangidwira. Pamene yapangidwira draw iyi ndena kuti yapangika moti aliyense akakumzake malingana ndi pa nambala yomwe iye alili. Ani pa chifukwa chachichi tikuyembeza kuti akhala masewero abwino kwambiri ndiponso matimu onse alibe angadandaule. Timu yomwe ikuteteza ukatswiri wa chikhochi Silver Strikers iyamba kuteteza ukatswiriwu ndi timu ya TN Stars, pomwe akatswiri a TNM Super League ya chaka chino anyasa Big Bullets omwenso anamaliza pa nambala achiwiri mu chaka cha 2018 mu mpikisanowu ayamba kusewera ndi Mafco FC. Mighty Wanderers isewera ndi Moyale Barracks, pomwe Civil Service United iyamba mpikisanowu posewera ndi Karonga United. Opambana wa mpikisano wa chaka chino wa Airtel Top 8 yemwe azadziwike pa 18 December azalandira ndalama zokwana 17.5 million kwacha. Malo mwa Zodiak ndine Bright Kanyama. Abaso ndi pantsizo pa nkhani zathu Msabatayi tisanapite tonenso mitu yake. Bungwe loona za anthu ogwira